Ndiamona sana mwancho murigereria na koriganirie ase ikiyega omuroberio maega yegesibo uno kogochira kurega segeta seni kya gatembe kera litukuria Jumapili 90 Uncle Dipon asogusanga anene komanya obogima ime asegesibo naboigo nigora ikire ase kenyoro kia bogisero ekeke gotoka chinse mochya Nyagisai ime ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South asoto kumira no musawo yomo asilita Joshua Onyiego oyobete gakubikwa byara na kobera ime asegesibo ase miaka ene konde nigari kiretwe gokora gose kobera asegesibo miaka 10 kurende agakore miaka ene akaigorerwa kenda munanchi gwikoma wale tuchikomanyanga ninke kekirete Joshua akagenda asegesibo na ndinke kekirete eretachi gokore miaka 10 agakore miaka ene agasuburwa agacha inka aya masaja mongo ikase kenyoreke gani utokomera na Joshua karibu sana na kiyogo gete umagorore warende ase faida yo murigire na boko chakanire tali yao ototebi ningo ngayo no muiburu bwarari na boigo nuyo kare ngore ase enka yabaibuli baho sama litangoro kunye Joshua koru ekenyoroki abo gisero iyo gotoka Nyagisai ward ya Nyakoe bona mino barenga muri ayo yo karenga mtoto raba murasta ncho mumuromo nayo mumuromo kwati bona rende ubogima buna bokora gocha ngaki amasomo ngaki ngwa someto gaika gotira iga no kine tamoke na somete ngaita class 7 oga class 7 ngatige roro ngayibo no chieta after class 7 ngatiga ngaenda course ngaenda ngegere course carpentry ngachanga tiga nganza kwaendie pikipiki wangu igomegirete course ya carpentry ogirete juakali message workshop goso chiete school ya carpentry na chiete Nyaole polytechnic no chiete Nyaole polytechnic ogakora no quality ogwate certificate era paro kanyona mbarakwa lakini ni carpentry okay bono ngaki obogimo bo ngaki okonyora segesibo mwaka kyoyo renge na ndinke wakorete ana egesibo na watu mwaka 2021 na inge kwende pikipiki nganyora umuiseke bono renge ko kanyora omnyoki gukora mwabo abaibori inki kago mnyoka rigo tumetu gosendo chagatebana bono nchenka mumera agatebana akairana akaminyoki okamunyora ngamanyora no mato miseko yelio komunyora gosira litanga ni bokomera na litanga ni bono ni mama era kina litanga ni komera na bono ngante bono ntagetonyi moki ongire mpaka we anti yana kama boli na sikyo gochira bono botuko saka picha ngeje baide chenge saa 12 ya maragoba omuimo kinga muira bono we anti yae kerora muira we anti yae ngayo mubogore tikuru na ngayo muirete mubogore tikuru Nyagisai school tagete muire marani bono nakuoko muira ngamuira ngamukiga bu sare gochi bono kwa mubugo ibo kurunjira ngaki mugambe tugene tumuso no mugize na mama maige pikipiki goro yako gamba tole tokage ngora wetete ole weka enda tokaika ubuanti yae andaka ngonjora aganti ibone gento kora nande bono pongira ni bona abutindi gochi amanjenga tema chando to yango senje bono ne biasara nande tokairana tokaenda bono mpagochi iranda era toenda to bono ubo iriro maite iranda no ngumochi iranda bono somusani abwata bono boyfriend uze boyfriend bono tokaenda bono ngamate bono rende baba kina gotariri bono roche ogokobere boyfriend yawe na tukwaro bonchakira umuyakendo igoro muyorenge okaranga gwatari ndagira zaidi okaranga nguni onayo karegwe yakokoba instimbo atimocha bono anganyara bono nera apingete tatagi bono agante itoirane bono rito kwenda to no boyfriend bono ito kwenda tokaumira bamuragete batatu
kumbe na barobu mbamupimete omnabo no babwate bakamya kibono babwate chipikipiki chabo ibere na inche nabwate yane abo bambwate timba kukanyakoe ali sa petroli ya mafuta rogoro ali shell keraba cha bakambwate timba kwa bona nabo bokurito miso koyo bara imo chikoro abuna unako babwate bono inche bono muskoli ya magante mutage tontami ngamo bono karanga tibono tibo mutami bono ngo mutami yore mutami ndabamba ngura bono iyo kwa werera mboka ande utotande kuruzi kumono enda mpaka petrol station ya mafuta chile saa 3 bono chile saa 3 cha marabo ngamoikiga buse nini petrol ngateichi watchman chiri abateyemo abangwana ababeteto kongita ambo inki bawo koboli omwana oyo batagete koira bono watchman echi bakarabiso omwana oli kwansa bono ashuri bakarabiso omwana njenga tikarabo balibona bachite bakansa bono batagete kondwani ngaina moira ali bakamate yacha oyo gachire kuyeka bunarega bali nali babwate bakaboli bakaereza bakaboli mumeto mwana oyo bayo magata ne kaseni yane ni bona nali bona bachite koboli go ata bona ogenta okora to mwana oyo kwanza ngochiaringe skulu aye buno muboli tinkwa bumaite ngochiaringe skulu bayari basoma ari basoma nyakisa inali enge class 8 8 inge bona abo chibakorera amatemo bona nali bona babolirwa amaswali bakatega bona ento mo kotagenda leta abayiboli baye bona nchenga tikarabo nabo nabantu abo bakanya kwa advice abante kama nuko mahene kama kwenge no mwana oya yento okora tama tiga buna bachire nae koraki mopiki na ande wekembe bonta tama buyeka bakanya kwante mete bone gusikobwatu no mwana oyo abo bose bana inchitira chikomanya bana inchitira maita no echera ni no oyugwete ngo sibunko lakini to baiti kusibuningi kubate ngo kuchiko kana ndo sibo inchitira nya kubwatu Sana nkire tabu kuru saa 3 saa 4 saa 5 ndaro pado gabunya ko bali bachire bona bakagenda bakareta isebono mwana ali ajete akaika gabunya ko kaimukyo mwana oli bakamuira nyagitari baje kumuchia kirende bono asira batuma eliyo mubwate ngona akwate na ukuloti aya angete lakini kwa tameto kuna beteri yake na tametara kumuchanda yake nga nkuni kanga bana liye bamuire tena gitari kaenda agapimu ate mwana utakore weekend lakini bono moiboli oyo etache kwanza ata ya mwana oyo ne bona era kamera bonte inga lakini kyane kya Yesu piga o Yesu muna uri likiete mukazoiga ayeto kuneti kuneti bona naliye libona bachete bakakole bintu byabo bakaicholi bakaenda agabu nyakoe polisi je bado naondeka igasa mafuta bado chire bona kwanza chire saa 8 boisire boki bona nje kichiko ba saa 10 nalingo umugambi yabo chako muikuru bono igabo esenini se petrol station bono akanyira bono polisi igabo ngogane station ya ugwachito katangwa umbago tangete totama station nga kyoko station bakajinze ntanta inche yani bono na ikaran store ro ukaranga bona baisi asten ko kana bono tigana na ara butraga na bono bwete te abantu bali abaisi abono bari ko minyoki na bono achigo soka ndandi chinse chibuna chire butuko nyore banda banganyerete no ninje bono ngarati kambere ga bukiere nso bono liringa nyeterende bokie kumbe bali mpaka ne process ibintu byabo Jana limu michetenko yugo mugambi agachaka mbeka chipengo mugambi kyo chitagwa Eric akambeka chipengo akanyira bono abunya kwa station ngabera yenge Jumamosi ngabera ro Jumapili
Monday bono ngairu koti. Igo bono nabugatire utarakanu. Kusoko nyawo musiko yawakanira basi. Ya. Utara wakanu. Kanyatara. Ona kanywa kwatakire kuitira rero moina ako kaidi moina uitirire. Ebese yu. Akanga. Igo bono yitara kabere. Yitara kabere. Nawe abete yo. Bana ingairu bona town njenga ndanga somero mastakani. Njata timbere turumani. Jena chete ngasomeru. Batevu nakino na kolete iga ngakana. Gabori ngakana ngatevu bona senye kwa kandi no mwana yo neki no mwana otebire naego kan mwana kwanza na era akane telitanga. But mo tunera. Mo tunera no witness akaro ko ti. No ainge. Akabori ngaki. Sina abore tukunga no manyete kwanza akabori tukuno maito mumro no meto oyo bosyoga. Agakana abori kuna akabakairolero bona agakana pi bona baadaye nalia wecha gosendi boigoli babaje tubakamata bona nalia wecha katanga njema mro yu timo maitira kini ngomorolande bona keratengo mro timo maitira kini ngomorolande bona akagekaba bona nga ayabone nyenjogo ko panga mangana abo koranga talibia bono lituke litochiete bono ikia gatikiro monta so Facebook bantu bainge mabuko tini abangi bagaso Facebook bonski mogatera injenere ayino munyaruko uyu no muchaji bono akabori wa maswali akaira bona abo are okwana straight tarikene agatera kwa bigoleti agatera kwa musabete agakorina gocha sakeregento bona kereresa bona nalia jenata yetu ngabona senyencho mimana ayu wasibirwe emyaka 10 akumirende nande emyaka 10 ne yaki nande ngosiku jena maite ne gento rende kerera isigo kwenda mukwana iga mukore ono ngateba sawa ono njena bango ba emyaka eyo ngaenda ngabera bono ngairu prison yali ngabera roro ngabera kwanza buna naigete iga nakoreta amatuka 3 ngaenda ekosi nere mawo ngaenda nganza kwegera bado nini ya ka pendrei korosie chimirangu bitanda chimesa chimashini chengororo kwanza bono tutaraswa aboso aswa ime wasoire ngo abiguri bagomba chitenga kiyekina mbade mutokubwati baka munogora chibekina ondo mino naro rengo ndeta yengo kikunyareka na bono na yuru mwana mukokoti kikunyareka na bana bamina banene na ande mure bamurasta abaono mai ya engeiga njena wana kerana are kwenda gosen ko ripoti na gachire nje buyeka ona kedi tukeli bona yigete ngati ko niningo na bochi eta yo ko tana ngora no kama kawaida kumbe baamwire ngabono ni modiga lakini bona di tukeli nsibiru umuntu ojite no mukungu bwe igoro stoka nini omete bono eri okubiri munyara koyo konya kwanyomire yo bado mukungu kanyana kwanyomire ari bana ndo karanga na no cha basacha muntu musacha no nchanya ntamo imogeti nalenge kwa ngwa ko kutira karangererie ngono setanya kamoleto kamubuguria karangererie bana bocha kumbe nemechanda umejo muligereria ikono ngwete karto kugamba magana aya iga kurega sekenyero kia Bogusero ehyere chinsi amochia Nyagisai imeje wodi ya Nyakoe Joshua Onyego niga bugore tyo munyaruka ne pigipigi akamutari munyaruko uyu niga agoste kuruso bakaminyokigwa agacha kwenyora ngarinde kamubugoria litemu ligacha etameyere ne roje ya maisa yaitu buna muntu basacha gatuguchitwarigereria akenyora imasege sibo kimyaka 10 monchu murigereria muruburi yo igama ege gisibo ni goko gochira ya maseye mukuru igasegata seniki agatembe kile tukulia Jumapili asenchira yobwikirano buno koretwa nainche Uncle Dipon bono Joshua
wasoire echera umunyero kuri bona agati werembora ero tigiru bono chi bona wasoire echera bono takatu chaka bono tumenyana ki echera ngaki wariganirie echera kana bono kana soto tikuritanga ni kabisa abana bono nchina chitinkanyora abantu bangi bono nande kumirenda abantu kibaba bangi Jwana nkamanya rende mali buna abantu bali barabanga bakanya kibali mu kiro nini anya bagwanza gukorwana yobona chito ko no bwaba arana bwato bwaba sana ngabera nabana bere tororo ngacha nabere tango bwete ange chigwiki bere omenyera to bwaba ano koragira nje dinare koragira kanyurero nkoli yo ya mambi wana egachi gaikira sinye jorano ndagira era obukuma boro to koli boro bobe changa bencha bone ka enchare kandi ona kare enchara yandi nganya bono ga ingabone kabidi nganza konya koli ngora yo waje to roki marzo gatabanga aje ni kauze ukara kauza sa kumbe njaa inakuja ikakutandika ukanyoranga bone ndio kare busuri tigamena no mbomburuga so tigamena iko nyego kongita bongita boro nyango bamena bongi abana nganza konara ngora nganara bona na mumuro mtunaro umusigari umusani yabonaro abwato na mukubora Wamukubwa ina bare konde ndabona akarama tamaite nje kwanza bone karamwa kiresi myaka mtimwana mtunaro rabo nabalenge konde nda abakumanyanga awocho mboli mu cyane kibo bona akanya konde myaka ndito masikobo akamakindega nandi muntu ndi bwensi okokosera debi boro kanya kolema bona ngora kera nakora umutinyo yamonka wobora irende bono ngawobora yimabo gorogata monitor ngata igobona nayo manyana kyabanta babakoragera bona kanyara na inche bono no nganyara bono chinguru bono nakiukurara mari bono ngaigwa karari na riba kwa monitor ngayobora bona kera na chagete kera na chire to litangani na karari le bona ali simogo pangu kwanza mogo tene na iga mwa pangu ga mwamanya kobeku nsebono mogo pangu mwamanya korutunse mwarara mwa pangu mwachoka mogo hechoka ya moiga mwamanya bono mwarara li bono limo so that the senye jo libagalire like ali bono bono mwa pangu ukabuno koimoka bono kwanyarike uno koimoka ibagalia ondo gojo ali azirire bona buno koimoka iga cyabonke yabona bono wa advance korwabugo wachire bono kwabera monitor bono kwanya kulire chiko ngakoro tire to kire to ikagora bono eneni eyando kyankonya tenje neni ekwerende naso ete kosie bono inche na yase bono aba bonds pipa yengo inche na manyete bono lende tatebe kubabwa so nja isika buno ruto no bad experience geke no ane merangu wake ni san peperi nini efumbi bono metenje paka gaite bono na rekolete rwa mabere na lete no bono ngoenda gali dina koregasi na goliro munye ne megati ya nebere na mabere na acha na roimi iga bono asitumenyete ngarusi kwanza abusi na alenge bono ngabeku ngasuki kubone umeto ugusuki kwakake era bararire gasi yawo bunere kama gasi yawo kerengiya bakonya kugusuki kandu suki bakangi stage 4 bona stage 4 maete na teli bona na bo okuigwa aranga na afadhali ningo bona stage 4 stage 1 no rarire moito no lakini bona tali kwanza alire moito elire faranda bona stage 4 nero bwate mito na bebe ebekera ni wa paka no ebere 3 ibone rie ese chipuro bona kuruga nabona agitengaba ngaba bagacha bakandusya bono bakuruzira stage 4 no mukubwa bwekagacha kandusya baba akambeka bono getanda oro kwarure so muito bono kwasoye getanda soire bono getanda bono
ekegie chitrust me bono konyora chire chinke ebitanda bire binge bitanda konyora bire erumwe enyomba yemo Cube ebwate chinini ebitanda sita bono ne chitrust okonyora kere nyomba ebwate nini trust ayemo ose ibere bono konyora bitanda biro bitigarete bono bitanda ibi biro abarai bona abatenenerete ababaji bairu ebinto mawe egasi bo yogokora no bakoraro Joshua bono wakinire kwa beire monitor wa ikigu grade 4 bono kwa obogima bwagendereire ngaki mari obogima bwarenge ngaki moko ba treated ekera mo gusangana abamino nonye no obogima mari soko abantu baire bagachire bago visit festing ngochere yaba bono kero mwaka ngocha muri mwaro umwaka moko rurimo umwaka lime lakini bono matuka yande nabo bagocha lakini bono bagocha mwa kwanira dirisha lakini bono lirimo oskero bono mwako erire nabo bano abo nabo muigorio bagocha sabantu abasani bao moikaranse bana twikaranse ya moiga mukwa ni mugambe mukore endagera ngutokera abo bakogori litwerira libono no banchi tena bokogore rukende gyonse okonyaga koni guma ndagera tekore tukurisiko ne lyo taleta bono kurunka ndagera ngono nawo ya enge ko obogima bokana gusukaigo ngara bono ma Joshua egento gekoirete maria neri ngarende ngwate tokamena oboke obogera togaswaime obago te banga kwa mena lakini agwate kwa mena ta bokobo akibono gusaba ibu miake yonsi maria ngoje muri mwara guka bagaga mwara sangana paswati abakwera kurumate gose ikali bagandi yora yagusuke senye njoga ali buno gosuka buno kwenda gochimotuka ali musigali no ali maga yawo andonsi asole musigali no ali bona to konyara bona ali yani bona tate nonye gotagete kero gwete gosengo taraiga okosoka no musigali mwagenda nere nandi mwirana nere na bali banyuo mete bono rene mburaga gane ngutarwa na bangina babo ni ngaki bono bakoba namo kuri na maiso tu ogotale bono o makwani okayo murakwane makwani okayo mukwana igo andai bwatairana makwani okayo bono no boko irite matuta bono bono tu na boboro cha lakini bono ata kwa injere ndeyo no kole merali bono Joshua kogenderete imaria asegesibo ngo igunga basacha ngoja bali nande baranyoma na basacha bande ekarole nse njo igeri abeteria abantu bamere bagito ne kyonga ki aye no kenyorete ali ebintu ebimbiro lakini bone ebintu ebiko borwa kero bono tatebe kama kwanjite ndagera nande bono onyore bono ndagera rio kwegwonye tori gwisane kanero Elibona bye uranyora abantu abisenye njoli umuntu yo gogotaka umusaje gogotaka nagotagete tago gotaka banye tabwatige ntago kwa ngago tina ki endagira nirango kwa yobono bagwe kisinjine ndagira gete ngwa witness tigende kyo ase muntu onde okay no tali asai abange barenge kubwa kero nande kwanyo abange bari kubwa tubairu bono kero kwanyo bwatiro okwirwa barova okurusu bono okurusu kumata bairu rogoro bono abange baro bari kurusu bairu nande bono abantu abamono mona ababe byongosi ebi abiko abange bana bwa konyora bono bako kole ebintu ebiju mate bono barumba bwate powers akote bikuja kibande na tali powers inchiyo ju bone nda umete keroro kiongozi tori ko lindagire ya drum bone ko kolete ruaba bono bamata bade ndagira ngakiegocha mokoro tori nenda gose moko basabwera ini kune school kolete ne chibiba yabe kuba bono mokubeka chira era ini mwangi agosabu bono lakini bona kero kwa bere kiongozi bona ndagira yine gocha ero ne kuruchukoni bona ere kando ero siri bona bune yanka bona okemo chero kwego baide mari ndagira emenyu nere igali kwanza no alino bokumane suguma lakini mbachi sabana bakachaka muchera ndile bakoleta limo igo alafu bona
enyama eroki ama se wiki enyama ngo egumure gatatu lakini agatoria kamo ogugunwa gatoria kamo and Monday wagunwa kandi Wednesday wagunwa kandi Friday tu wiki mwakwari bitatu bitatu wiki bitatu no bwete abange mate siko gambare bakori enyama irimo mutienyi tu wiki ya mari gukonyana bo bwete bitari wikira ni wiki ejo nyaruriete bitari 15 bono imari ndo bono mambo genderete wa acceptinga ngo score ndo bogima option teyo nkora ko genderore ndagera nero ocha na kogenda nkori muri ndagera mugota mari ari kero kwa chira omogeni aron ndagera kwa unenke ndagera kwa unenke lakini bono nchikera na bete bono buna nchikera na beto ngaba bono kera na bete ngaigere kosi iyo yane kera bano baranga na manyire na bono banste ngaza kolete rubone ndagera kwa gunyinge mpaka nande yendo oko omonto oko esabuni bono naboko omonto oko senye ncho mali besenchi bono boko omonto kwa moyo kuma oko esabuni okwa mubo kuma ko sabuni bana bakanya mubwa sabuni chinyinge bana ni batakoletera ko runka ga sabuni abakanya no kwate sabuni weswe obo bakamana ko nyausuka bana nande ngarabano bworo bana uno odiro jigoro oya kanyora ngaka umberra izi na bangwa na mengena ka barua ketenga ni lingo ko daga baro katoka tibes nganya kala bana ngara nande bana ya barais bana ngara nande bana na gojini ntaenda kana nande bana chichera ire ngo sabeti kurusibwa nje kana kurunsibu nje chera na bere ne mbosongo yoka kisi main prison barunore mari anga kinkomere tane kanisa ande ali kanisa mari no chire kire kanisa kire kanisa no eri no nje na agachire kanisa mari ilikuwa agachire kanisa na agachire sidie okay ukara agachire amatukonzo gose tina kama chire na agachire kira lit komete kerete ni sawa konye to ko batochi kanisa saizi ngojo saizi ya tina story gochi yoro nyosa acha taka okonye ukapotega miemno sana wa ngonyire naji no ani ga kera naji tengo chinare lakini ngaenda keganga changa tika juu nanyore kanise bwata mangana mange kanise ragero nyoro kwa gose iro monto ono ngala afadhali bana mbere isiko juu bana mogwetana no monto wanyora mangana ya mwetana nero chio irire kanisa ono bara afadhali bana mbia na obere isiko iho abewe kai singo finally bara bunga yakobali ono kina kia ranga ngala yibwato kagidogo bono kwaberira chera paka wasiboiro mwana komera no munyaruko yogera tugasibwande naam kwanza jitinanya mtwanya kumira na iganere lakini bono na chitenga tegungu munyaruke lyomete ya byali aboli abyara kwani nganga kyako byaro tata tato mwabale ndete mwaboli kabwato mwana lichuma ataona arete katwale senyenjo isanate terinjengo salio mwana wae ibana bone ganinje namosali isenga nyotoya kira lituko kwanza nakimokulikira nibona bana ngose na control be ko motuo chinse ai wai nje naye tanje bana ngina kole John tabo nje timbo atumangana na nere senyenjo ke egiata gete na kolete so far abantu bakuberechera mali mbonzi bara bagoso ya ali bono sabantu bali bale mali abantu aba asena mbe nyinge no okonyora obekire iru enambe nyingi mpaka sana okonyora bakorete lakini abange babo okonyora nebitina uchanganyiko yo kuburukanirwa abaire chingoko abaiteta abantu abale bale peti ngaki mokobera mose mukobera muramo lakini ngobwatiere ne bona ali kubwati ne myaka ebe no muntu itete ne nabo kuiba ngombo sibe myaka 30 nabo okonya no mwana wese be myaka no 5
naro konyoro itete omonto lakini asibirwe miaka 3 bono nabo konyora babegete kwansere miaka 15 ochinse nabo bono mokonyora mobekirwamo na aba bono 20 gochigoro bono nabaro babekirwa bono kando senyejo asa ibu no konyora agitiru senyejo ngwa kabale sabu monto we miaka 20 aisa kabera asa ya open ingumeta se tobekiru nabo gotumano ane fence ogende bono bali be miaka menge babekirwa ase no ba omukaso bagosoka igedegeka ande baira naime senyenjegere mbatama senyenjo koratama nande bano ababe miaka menge nabo bagotama bakubwata bali na nali batigoro bagenda bona kia kogera barendiru boro mono bono nkalenga mware ko tekiwe eroriko ko manya gose muri place ndritko alia ko bakirenza chinsa buna tatebe aseri ituko na omo ko baruno mara katan ani wagonjo kaiga senyenjo to okonya moraba bono mediri moraba nge moko bakirenza egere bamanyana no bali lakini na diriba na mberenke aromba liko banyako baralio kalio lakini diribono ndire mete ndire twarweka twichora sana ona diri moko baralio kalio moko bano abo sasa yabo tuko mogoturu ngoturu ngototura bare agototura atobara ande twa moko linge bintu pibali babona abanza bono naintuli karabono lina litoko linga lakini bona abande bona babitanda na aba stage 4 aba barabumba bwate shida bona abantu bawe bacandika mono bali tufresha abageni bagoso abono alright imwe musano mwanchu murigereria ni ryo sanga na Joshua Onyiego oyo betaka gusibwa asogokagirwa kurara n'umwana we skuru kurega sekenyoro kia Nyagisai Bogusero ewodi ya Nyakoe nigagereta gotwarira obogima bwaye nabo igo obogima buna bwarenge ase ensemere bono naki ogusibwe miaka 10 nande gwakurene kwigore ono kero nasibite miaka 10 jena bana bete mali ngabera nje monto kwanza yonte beti advice yende ngabera mali ando na bare ko chakuruga ngabacha kwandora nate ngoleka bana piri go senentige nicheka ngeli eli Thomas koli keli go koleka comment ole miaka nini bana ande bakangengara nande bangobwoba lakini bono senyenjo bono mbale mali abasibura kini babelire kichere kinene lakini bono baberange gukora bono ngajanganya ngo anagitera abumusani ane sana azibetu na ere miaka 20 lakini bono naera konyaruisire gukora agacha kali bono ere yani ori kulikira abantu apiri musibura kini ukolika nabandikirete kerandikira ngikwa mwata bana garago ikira uza kwanyete bosa alinche bono mete nangete malinche nabwate chibese senyenje bono nje nangete korosie biro nabango musigari agocha igo bono bangya ndoseria kamesa narosi tweti murango mayo twenda nere nabongo korosie ngentari twenda twachi twoni no musigari twabagana bono ebese ke igeti chidiri malinjiro igari bono mete kero buna bono konyora buna aga sine section 9 inche mukubwa abantu inga chibaye chirenga chire mbawo gete bono liringo chibara na bonko onya chirenga 30 na bongo mate 28 watigairire goro bone chiane bono na senyenjo cyaro kuiteru chinyingi chigoja chinyingi nanda bona ngamineti kina mate biri ichinganiga tagwanza kubara gosali gimuntu mongaga bare inchengo chibara ande na chibeka bono inchero esto bono bunango chibeka no ene kero chigo soka inchao nayo kumanyere ngachi soka ngachi atigara iko bono mali friendship na basigari ngaki igali bono nchira bana kiro musigari to tama bono kiro musigari na baba to musani ane
Ona nchina mtu kwana agonte inga ndasali gende no ekende gikorosi chapati mugango ebinte binge nare korosi chirore chi bono nganza monta musigale cyo ndindo siria gastu umete bono bali bana bamenye tali konyara naro chiro mogeni tabwati na gastu kwa maroseli bono ndi kwa maroseli esturi wanyoro koira kabesa kao bakwana 200 kwagacha alibone gento kero kwa bero mongaini noko alibone kero kwa bero mongaini ko kachebese senye nchonye beke kyale cyaro to kobeka mufuko ngati bono beke totale ne abu yachire senye ncho sachi mugwa kukera bono wekoli gino na seke nyansa igobo choleiga waso yakabesa ka koime mete monta na kuna esa ne to ochibeka no bona na ansa kwa kasachiga ta kanywa ose gali simomenyete olibya sebe kaka besa ka mali koigunga chidiri chiroro chire chinyinge sana nene chia madawa ya kulevya ibintu muna mali okya chia sore chiga ngaki mali ngaki obugimo bure chisigale chi ali no abona ali no chinya sore no bigekeire ande senyinje no anda abasigale ababalendete na ubako balete nigali bono karukanya ndo musigale no musani obo kote inga bakore akona bakwenda koletera n'ikibesi cyaye akwenda koletera nyasore yu oni kero kuoniri bono kibesi ekimoko bakana okay ore byasara ne byasara ukora tero musigo order ni okore mubagana kibesi mwachu murigeri ayingati yalia ale ase chichara cheito asomurubiri yoga maiga yegesibo togende gusangana Joshua Nyego oyo beire kagotorera ase egeka oboime na boigo obogima beire gakomenyera aria ase echera anene mono nigarenge kisi many prisons ngobono na mange ale ase chichera buna koigura gotorera na bigo atotebiringa Joshua isika by the way ibon kero kolengereri isika na malinga kyobogima nagiagiya iska nagia isko kaiga nagia senyencho no bwata freedom yao senyencho bone ga ninteba nga ninta to kwenda nyaka na bonko kangende lakini bono mali eshida mali no taka kwenda ase hakuna to konyara senyencho na boko lige na bomo kwenda go sedi esho ere town yali amugo mwegunga ga kesho na bomo ngo mbali moko ngo irumororo na babono bomo chifungie ngo irumore dige esho ere lakini bono boko rumonto mino mogo kwana komo abo moroche ngoi lakini gukwana muri gukwana ona ine rumocha asa matuka ali kwa berete chera na matuka kwa bere skoya nga yoro chokonyegete iskoga ni konyegete senyenjo iga nabo ngorosi bituko nabo konyora mbwato 200 cyane seno 500 bone ko bwating ne ga sibonere bono bai ganchi na ngo tanga mbiye senyenjo ngonyora ndebe cyane bono senyenjo imali tinare konyano bana tinare konyano ne ngaki bakora lakini bono sofa bai abana mbale ngwatsa bana babere what karo wachire mbale ngwatike nabo babe yogo ndi wachite kurwacha no 2025 mutinyo kale mutinyo katapo toramendo ya bana sa yo chumiere igoro bana ndo tagire ngoro mno uchite byake yego chitene bari muswati na bako kanyete tamente tionde ya tamente ibona batemete ko ba faithful akakuganyaga tamente na temeta kwa for example kwa gotenyo mendire ngaki bana ngosabu na bota tu ari kuiwana nenjerende enjera kie mwana kuiwana bana ngosina bari kora enda kidogo arati mukasoba bana sio njomentira manyinga talia yako Tuto tiko kuragerio yo bando. Sairo mwana yo bana ngose bana ya menta go samu yo bana. Amu so. Airo ya atike balina atike. Lakini bana mchina bana ajite. Okanyora baro bali kwa atike number 2. Na ubaro. Number 2 baro. No bugi marinde go bana mboga ndrek. Anyway, so far ngaki boni gani nkyo gokora. Ase amatuka ya buna koruo wacha umwako yo. Ono nchina bana ajite ngarara timoka isikosa amatuka mange.
Ano buna nachi takorora bana ebintu ebya ere biko sabe mwana omino bese taho kwalera nanda kwema ono nkara fagani so kapara iga nyakoliga liga misini yani kingonyora kira lituke ywera ngo ngoba ne pikipiki yako ene ne pikipiki ngo bogimanga ki ngakiro chwana bogimogoyo umuntu nando roche no gose nando takomuntu akene jimani ngakyo bogore manu byorora yani ando enu gora unditunga kiro aliona senyenjo njomete na manyire obobegore mali no byabaro wana sai nje sako bango umuntu natagete kumbwata kyo katante bingango mbwata lakini manyenga ti umuntu natagete kumbwata na ndakoire imi tako nyara senyenjo bona ora tamwe na wango tamasenyenjo ni maitenga agali amatezo naro by the biranyambire mali igali biranyambiro alima tena alino chobe bali meli echichigo taraparaga imali kiwo ikirego bali mo boli igoko ogotani ntuoda alio kwa kusenyenjo mondo tayo gatanga mo muromi alina yaba mo muromi nawo koita igali nasegeta advice kiora ina nabona karato chukoro murubiri gase chise chiga advice kioro chora ina ne asabanta bega banga ya ma tena baza kugwaka ya ngenda nsibuye chara ya ma tena chara chira tabasacha advice kioro chora muntu kunoyu kero kendo tara test okoiguye chara rieta bona njoma ndo muntu tara ikaga ali no matebi nyechera nimbe tagwanza lakini bona aise ko ikororo erorere naliara manyengechera nimbe senye nchabange bakwana yongati chera chera tari gento ontogeri lakini bona nande bano buna inche korumi chaga abange narorire bachiroro umuntu yani bona bali bare bose kanga wabwatiru koiriro chera lakini bona igabura korumbo buna naji omwako ere osino amarakini abange nande no neba ababange abasani bane mpaka neba naba bageretenga bwatu abaminyogeti bado bonsi baikiwechere so far a relationship yao gosobwa matebu yao n'abantu bekenyoro ne family yao kwa jumla kururuye chera ngakimpa kolisibeti bado se bako bano bakoroje nga toli muntu muronge bona ase banta bona tule family itera na bondo chembi yatole ne kenyoro lakini bona umeto muntu kabwatere ni gira umete mbanya go kwanja bonse nalera bona umeto gokorra oinyora gento kirugwa kolete lakini bona aba enambe nyinge jena bondo chenga mbi yatole senyenjo no yakera na aba na tigete customer chirichane na bwate bona bado buna na irani tena banta tinga bona nande buna koirani nande para bona no muntu umye nande bado nabo bako ngakeresi twa bangegas twa kwana kawaida buna twalengi asobo mabwa wense pe ngakero ando rabo kuli musubati onde ko muyega ngakyo nande kwana nanu take ko nyoboke sai bona ni mbogoli yo musubati ni kwana bona mete na beiro umojo waji bona yani manye tena ki wego kwanne size bona nimete na oyo nabwate ke bando bona oyo mbia lakini no nabo kumanya oyo no mwana bwese bona oyo kingo kwana nero nande konde trali chishidi alright biamono sana omwanchwa omurigeria soko ba munaitwe korutwaga cyagato murubiriga wika asebire biga oyo numurubiryo omanyekanite buna magega yegesibo okoretwa sore negetaseni kyagatembe na inche Uncle Dipon asenjira yobo ikiranu akeralituko lia Jumapili gendera gusanga munaitwe asenjira ya bene ntobe tukumanya ebinyoro ao naboigo abantu etobauti naboigo gusangana barabo amagima babiri bakomenyera asichinjira ao anene ime yegesibo egesibe keiga kerokende abatoliswe gatutaragendoro na gutokero chekere tobauti naboigo bali baikire ime nigo babwate experience ao nobo manyibwa igoro na kyobugima bole maria abatolisiko otogotebanga muchando tuyo nabongo gwaka ngende nje ndarabera mali na bali mali bakorera bagotebanga onye ndiri kwamanya tikware gukwana igo asenge njobogima bole mali mboli raisi
biamono sana soko sanga amo 90 na ndeto merane eikiende asomurubiro yo onga buno yo iga gusoso murubiro yo iga aseikie kobwatia tosanga amo naye kurwa sekenjoreke yao ndaboigo no mumanyibondo bwao igoro yomurubiro yo iga maega yegesibo munabatambe nkoro kwa anko dipon asanya asomurubiro yo iga maega yegesibo oyugo toka imaiga segetaseni kia getembe asensemo yende igotwa bwaterana kurumaga yechi kamera noyo minto Wilfred Matundura oyone kenga amaliogi nechibicha agochire asenchire yo bikiranu tomerane eikiende ya saka wanje.